Ia whātasi le lima oto. Saula ia tātou mua ia mua ma tau whono ma tui tui le whaito o le lang. Whai atu lo tātou tāpa au, te tala mai le tano lana kalasia. Pa ula na whamanianga i seo tātou e kalesia Maria Immaculata. Le nei aso fou, le nei aso sā, pa ia, mo oe maa. E lua lava angava o le aso le nei, o le whaftai le atua, i lau soifua ma lo wola. Wala whai mai, ma ota malawa i tō whanga, tātou te tongi le mua i le atua, i le opo ma le Eukaristia. Lua, e avele tātou walwalusia au le la au. Ia maila na whamangianga i alo ma whanau. E atofa ma whaasino iai le nei aso. Le sakala meta o le kofili masio. Tātou te manatua matua ma ainga. O alo ma whanau ai meise o lato matua tausi. E lango lango i le sakala meta o le nei aso. Fio mai pātele tamapule pātele visesio. Fio mai pātele Mikaele le foi sa vai malima.
I le nei matanga luenga i aso wasau. Na ua whionga le te akono i ane matamari. Ngā luenga i nei i ai meise a whionga i te akono ma whale tua. Le au vi tua o tātou au whanga poto poto ai meise. Whionga le teitai whono ma lau le lo ma lasi. Osi o tātou matanga luenga o mai. O mai tātou whaia le nei taulanga. Ua whaftai le tua i lana tau singa lofa lua. Mo alo ma whanau. Lona whai le nei o Sakalameta. E atoa ai le Sakalameta o le uru fale. I to tono le Kalesia. E mua lavo na tātou to ele ma whato e se lumolo tātou sisiri esi. Taimina le atoa ai le tātou au nanga. Taimina tātou pa ye musua ma tātou whaitatala. Whai atu i le tua e whaamangalo o e maau. A vea i tātou malava o suli o nei Sakalameta pa ia. O te tau i le tua, le ona maua, o sousoi, o tumasa lama i mawhawhama, i au, i amiona no whaia, sawhai i no te whaia. O sala, o tumasa lama, mea sile whaia mare whaia, sapo bea, mea wangin mea whaia uma. Ia lofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, wha mangalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou i le ola e whāwawau.
Le atuae o le malosi o le angalofa. Ea wina mai lo wanganga pa ia. Ina iola i o mātou loto. Whātupla i ele whanau le sakalameta. A vea i lātou ma manu manu. A vea i lātou ma moni mau. Ina ia sufi ina e lo wanganga. Lo lātou tupu ma le ola talavou. Whāpa ia la mātou ma tanga luenga. I lau mea lofo le anganga pa ia. O la mātou o le ngalea. O no ke li solo mātou ali. Mua forfolanga. Isaya lo nam sa upes fulmartasi. Folfola fila fai lo na fai pu mua fa wa le fa. Ole matsua. E fia mawi a seia le anganga o le ali. Isaya lo nam sa upes fulmartasi. Folfola fila fai lo na fai pu mua fa wa le fa. Ai tupu mai le la au le pongai o Yese. E tupu a e foi le tā tupu i o nao. E fia foi o ia i le masau i le alii. E le whamasino o ia e tusa ma le sila atu o na fongo. E le awai foi o ia e tusa ma le whaafafonga o na talingo. Le awai foi o ia ma le tonu. No e whaama o lalo o le lalo langi. Le saia foi le lalo langi i le
le sasa o lona fonga. Le mana mo foi o lona fonga. Na se fasio tiai le a mi o le ama. O le upu a le alii. Ia o tau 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 atu lona mamalu inu ese. Ia o tau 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 atu lona mamalu inu ese. Ia o tau pepese atu ilali le pese fau. Le lalo langi pepese atu ilani, ia tau pepese atu ilani, ia tau whawheta ia lona suafa, ia tau talai atu lana whaolatanga, i lea asau ma lea asau. O le matua, pea fia I whale a paia I lunga I a te o tau. I whai o tau ma moni mau I a te au. Maluenga na matau po mua mua, whala whila wha I mai na whai poe tolu, whawau le whai poe wadu. Ua mawai na tinga, o na ia whailo atu ai lea, o ia e ia lava I a te I la tau, mo toi soi fua mai.
Ua whaamaunia I whailonga tele. I whaanga fulpo wailo ai o ia I lātou. Mana whetalai atu I mea le malo o le atua. Papatiso lava I o ane I le vai. A o otou, I papatiso ina o otou I le o paia. I le tere ni aso I vai. Aua whetai aso ia ia te lato. Ele te sauna po, ele te sauna o tau I loa ona po, maona tau sanga, wa tua e te maa I nana lava puli. Ole upu, ole ari. O le anganga pa ia, nā te awao ia te o tau mea umalawa. O nā tani atu leo Yesu ia te ia, a whai alo whamahi se tansi ia te au, e tau sia ia la upu, e alofa fōi lo te mai ia te ia, e o mai fōi ma ua ia te ia, ma tau te no nofo mai ia. O lele alofa ia te au, e le tausia ia upu. O le upu foi o te whalongolongo iai, e le saulea. A le upu al tamā, wa wina mai ia. O me iau au whai atua ia te utou, manu o tātou no nofo ma utou. A le fsosoani, o le anganga pa ia lea, e auna mai le tamā I lo ungoa. O ia lava nā te ao ia te utou I meo malawa,
Whamanatu mai foi o ia ia te o tau, I mea o mau te whai atu ai I a te o tau. O le taralele aleli. Le mangai o whiwhiringa o whaikaunga o le so. Le whaikaunga mua mua, le pelo wheka, ngā walo I ai. Le Mesia. Ai whai u le lainga lea, o le mea lofa le kua le Mesia ia oe Israelu, e sau I lunga o ia le anganga pa ia. E whai mai le whai kaunga longa lua le kusa o ngā luenga. Inga wa umo ngā fōfō le ekalesia. Inga wa uma ngā kia e aposkolo le ekalesia. Sa wailo le angava lea. E le mawhainga ku la fo ia. E a kofa mai le mea lofa le anganga pa ia. E o lai le ekalesia. E le mawhai e le ekalesia. Se mea se kasi. Pe ale aile mea lofa le anganga pa ia. Ai saule salamo fekalia I le so. A saule mea lofa le anganga pa ia. O oe maa ue vae malima e fai mamoli mau. Pea long kolu por longa fao fai u por salamo. Fa mai ele fai salamo. E sale ula e fiu ku markau awa fai mase e lar. Pea long kolu fai u por salamo. Fa mai a fai wa ia oele nganga pa ia. O maua e oele o la fau. A maua e oele o la fau. O nga e kangola I e li liu le vai o singa, ma fai se mea fau. Ma ngai o le upo le kua le so. Wa umang kapinga whawhinge ko anga e le kua lau soifua mala uola. E le salu la se oka oka, pe nga vali le fale, pe vali le pa auke. Nga kapenga whawhinge ko anga, le maku mailo kako maku pala o le anganga. Se kako mei kasia. Le I pakele paua leo le ponga piko I whainga ka il seminario. The doctrine of the Holy Trinity. If pia ka alo I upu le whamakalanga o le kaskol pa ia.
Al whamakalanga whaingofia pe a kao whai, whaikaunga uma o le so, o whea le anganga pa ia, o le ale anganga pa ia, o ai le anganga pa ia, o le alofa. O le fua o le alofa i le kama, i le alo pe o le evangelia le so, sele. O le anganga pa ia lea. O le alofa. E ave ese lo le anganga pa ia malau soifua malau ola, e le skako me mawhai. A wā o le vāna laka o le alo ma le kama, whangau mai ai le anganga pa ia o le alofa. Le ua a kofa mo oe mau, le mea alofa le anganga pa ia. Se whai ala ukala i alo ma whangau le, whai ngele lako. Ngai uso ma kua whawhinge pakingo ele ngai asu. Sa kala meka ko filimasio. Wa umale papke manga, wa umale ukale skia, wa umale pentenia. Ai whange sa kala meka. E mauai oe. Ka uai oe o le awhawhinge, o le akali, o le kua. Ka ua o kou le vasenga lua o luongo o whangau a le kua. O ngā kokoe la i o le kodu. O le oloto le mau e mākou mpakele. O le mākele maungi o le ua a kofa i o kākou mākua i le sakala meka o le whaipaiponga. Ia, e kuele ke le mausi o se ilonga e mo mia whau le au mamai tarioti o lesi sakala mekanga o lesi ser kako e kalesia o le sakala meko le kelmosi o le whau e mai ko a whai lava pe aua mangaku ifo mangaku wae sila ifo sila ele ainga e leo koe umil soifua a whai lola i o le sakala meko le kelmosio e pei foi ar pap ke manga e kapenga penga ele koe whai malanga pe a pula la ngoko le soifua o le kangaka a wa e ale menga le maua lo makua le furua o koe inga ele pa ke le fia whai suau aso ngalu ele a vili mai o se kilo e koe fia i kula oki le koe inga ma i le kai o le kale e kale ai pe le fai e suau wa whaanga se kako o le mai au le anu man suau le fai meu kupur kako puleanga wa ova suau le ilopo fe le suau kako koe o ai le suau whapa ia le misar suau kako koe o ai le mele e ako isi whai whai au whale mai leanga ala kulo makuang tau whaasua ua. Te kako whai keke o isi meo sua ue whai me aido o whaasua ua ia. Kasi ale sua u le whapa ia i le misar sua u. Le kolu sua u mo e mamai sua u ngai whaonga. Al melo e kako puleanga. Ia lela panga sela wo over swau. Ka kalo aku ka sia swau e fama. Mele u lo isi loku ya kako. Wa kako o arua kaka ia faianga swau. O ke koe maua lo se o whaanga mai lako swau o kangalofa swau o ka vale muau. Ka sia swau. E lenga whaile kala I ka maiki e whaua lewa me I esele mea. Alo ma whaangau o ko waso le ngei. Le aso ngei a ko iking o le kama ua maua le wha.
o Sakalameka ka o le Christian initiation. E avea ai oe fully become a member of the church. Amu ia o kou a maile upo le salamo le aso ngai. Wa maua se ola fau. O ngaliliu I whala ai o oe o kama o kenge kalavou, fai se mea fau mo oe. Fai se mea fau mo oe. Aue ke fai e fo se mea fau mo lesi kangaka. Kama makenge kalavou ngai vai kau ole. Kele o mea fai nkai lo soifua mo lo kako wola. Famaile upo le kua, famaile pesa salamo. O kako ke oe ave. Ave le kala le lei. Ave le mori mau le lei. Yo kako ainga mawo. Le lau kango e lui oe. Awe ke fai mo mua le mea. Fai se mea fau mo oe. Ke le ma fai o ngai alu e ave se mea fau les kangaka. A ngai ke mea kuai. Le vasenga o le lua ongo le nge yaso ka ua o le Sakalameka o le kofili masio seli. Ai se staple e ngama se staple e lo kau au le ula le a merke leo le ula. Kwa ula le se ula manga ia e serke le. Makua kausi. O le ponga foi o kako. O isi makua kausi. Pawange o kai me ke wa ai e lau ka maikiki le kausi. Kausi e ial ka maikiki ngā se i o ngā whaipoipo. Pe kapo sā. Pe pakele o oe a o le makua kausi. Pe wale wa kawhea fo le kau ofe le ka ua o le. O le whapalangi le sponsor. O le godparent. E manga I aku le godparent. O le makua kausi. E le kia ia e le umalole pa. E ke pipi ir ka maikiki ngā vili ai. O amai, o anu loko. E ke lua wheoa I malau kama le ku lou a ao ka makau le kau au e lango e Sakalameka. Ngei ka e au maso uma. I o le aso e fai eleveli whakaposa e fai eleveli fai poipo o leke kuku mai o. Se mea I ngā māngaia. Makua kausi. Awa le umalolo loko e mesa o kouko inga ia mai. Se ingu se whangu anga lenga o makua kausi ngei ati. E lengi mea ingu ingi whangu. O le me ke whaku le kua o whao ngā au. O ke vai malima mo le kama lea. O ke vai malima mo le kenge lea. E so o whakasi. The church is a community. O ai kako le aso ngei o le kingo ke liso. A le ale mele whai mai. O mai Isaia. Ngā valo ia le Mesia. Ai whai u le lainga le wha mai. E kei loa le Mesia. E sawai le mea lofa le anganga. Ai whai mai le whai kaunga longa lua le sor kusio ngā luenga. Inga ua mau popo le kalesia. Wha mau ku o la kou e vai malima mo le anganga o le kua. Kama makengi o le lua ongo le vasenga ngei. O le ale anganga pa ia o ai le anganga pa ia o le alofa. Muti vale o le kua mo oe. O le alau me fai e ke whawhkai le kua wa maua le o la fau. I le Sakalameka. As of today, it's a new birth, new life. Ia oe. E le se anganga pa ia e o ngi mea kuai o le mea fau. Fai se mea fau mo oe. Ia, sorry le pa ia o kako ainga walawa ia kala e fai kamai.
ka mai. E le umolofa mai whamai ia piso pe whaisa o ke le fongi fau le ai. Pai se mea fau kenge le lei, kama le lei. Aua le vave whaingi ko wo kama mangi wo kenge se koi kiki. Si ilunga limor kama ile whaisanga wo kenge. Pau ai le maua pe ngai ke musu ai. Pai kupulanga kalavou. Ora kako kaiminge. Kako kaiminge koe whai ele kako makanga luenga kako puleanga. Ki ai uma mea kuai. Maa ngai o upor salamo leanga uso ele ko finge leanga. Ai ele lenga long kolunga inga wau kikilo salamo. E ke maua le o la fau mai le anganga pa ia. E koe lui lo ma oe. E ke alu lo e vae malimo a mole mea fau. E moli mau. E le kupu le mea ngā. Pe a e le la ngonga. Se o la fau. Mākua kaus. O alo ma whangau ngei. Kau kipi le palalau vale i maoka malawa. E fiu pa kele la unga le ola fau. Ai aku foi ka mai ki onga o kale a me ala ai le fale. Me se a kupe mo kelsia. E wafo la i le falo mai o le kam fai a kulaunga. Le pa i or kako makanga nuenga ngei. E se le maa ngai o le alua mō. Ui! Se kau i leo la fau o kako o mō fau. O mō kai ole, a mō fau kako. Mai maule ko ngā ngiu le a onga le o kou o ngongofo i ngei ma whao ngā. Le pa i or kako e kalesia. Kako mai e whaise mea fau mō fau. Ki ai le pola moku i kua. Ai whaise whaakai ka inga le lei mo alo ma whangau. Ia ola mai. Pero le si melo o mo wanga ngai a kako le. Ka mai kaimi leo o e piko poa. O kako whai mea kopi ke le mea kisi ma le whakasa. O kako kopi. E leo kako ngi mea kise, e leo kako ngi asfiku, e leo kako ngi e whakasa, e leo kako ngi assembly. O kako ia e fiku asa kalameka. E fiku sa kalameka le angapa ngā. Leo a kofa le fasa kalameka e alo mawhangau, amu ia kako, o ke whawhekaia mākua, ke whawhekaia le ke akongo manwharkua, whawhekai whaia o ngā sā. Le ungai o le mele. Whawhekai pākele, pa i or kako e kalesia. Wa kako o whaisi mele ng kako mea, o kako ngā le ao ao sa kalameka le ao ngā sā. A kako o i sala elu i lako ao ngā sā. Ngā apala amo sa ako i a kopo mo sese kaka e kalango ai. Ele kalango a fwoi mea iska ngaka. Le pa i or kako e kalesia, o kale manga i o le asor nge o kou filimasio, ma ia kako uloa, mea i e hao i whangau. Ma kalango markapo sa ngafa mai, manguia la sapaki i la wafionga. Ko kike o pa ui lalo marka avale lai. O le asar ngai e le se sapaki. O le sapaki o le mea i sala elu e whai. A kou le karkong. Nga a maka le kelisianga o le asang koe kuwa i keliso. O ka kou o le asar. Ar ko kele o ka kou mai. E manguia le sapaki.
E le sa paki le aso ngai a kako. O le aso Sun. Mai le opu kuliki the first day of the week. Le anu ele ka lenga laulangi. Pe feikai al kakoliko, le ka lenga al kakoliko le anu ele laulangi. O ka ngeu fei ala uni koe sui le aso le. La sa koe kuaku le sa le aso ngofua. Ai wala ia ka keme solo isi loku po le ale aso e ku ele lako. O le ka lenga le laulangi nga fai i le ka lenga al kakoliko, whether you like it or not. Ala wo ka koko e koso i kua i le aso sa pat. Wa ia fai kauru kuspa ia. I le tae au le mua le tae au sengi sa vale e maria, ma lesi maria le tunga mau. O koe ku ke iso. Au sa pake a ngafi. E ngauru ko le lo ma ko kakoliko pe a fai mai manguia sa pake e piko po. Kalau kau kalau me va paka va pe. Awa ka ko ke kopi awa fa ngale me kisi male fa ka sa pak. It's not Catholic. Ka ko wala sa. Fa mole solo mua i ka ko le au makua. Melele angai makua ya i ve ngofo i foi le yongi au ngasa. Le io le anga sanga o mai le fa mai le anga yo so angi le anga maka anga sa o kanga kanga e fa ia kalanga kakanga le io angi anga sa ia le la o ke kalo fai ka mai kal vasenga ngede aua ka ke fai me kop a fai mako fongo ki a kongo le skofi fai ole Merkala le sfar kuala wa fiona. Lai mele fenka kaulanga por me kisima le fakasa e umai fo fai kau milionga. Ia kupe pe a fai kaulanga. O ke opa u lalo fa ku fiu si koia inga le wa ka oko mai e fai kaulanga. E ai u arka koriko ia. Kaulanga ku ofe, kaulanga loko malie, kaulanga loko mama, kaulanga ula pa uso mai kau awe fiu ar me akas. Pau ka kou kakoriko, o ke lo oikala. Pau ar ka kou me, o ke whakai kai fol meo kis, sa u pakele fale ula. Whaile mako radio phone. Lima surkolu wafe ngā kai, waka waka sa kupe. Whai ele fale o pakele. O lea ka ke mika e a ngā ilo wale koa uma fol meo kis. E a makala il mafkanga ki ngā meo kis. Fai lako kau sala i ele me fai. Ai fai foi lua se la wafe ngi apo e kasirfa. Bola. Alu vai aso ka penga le ki o fonge lima surko wafe ai fai lako kau sala il po ai. Ma umala ko me fai kau sala i lua se la wafe. Pawa. E fo a i ar me kisi ma le whakasa ar kato. I anga le liko ama kato. E au kak fai kai pawa ka koe. E le i makala o ka korima. E pala ai ke ka ko foa. A foa i le kupe mai. E wa umar kupe lam. O unga wola le meo kis. E ai le miki ma le ulua e ave uma me i olfi si o i e wha lau mara kupe ke le. O sau au kuai o ingu lau ki koe o. Asa mai pa ke le. Ma koe whaile mako kau sala le pole so le le ke o pele pawa e ka o mai le anga me o le mai alo manga ia lo wa fio mai fa sau kau sala le ia le la fa o la kau sala le ma fe mol ka ko au lo ku fa au pe ka kau sala ai mai le ke ku se o ma ko ya va ko e fa e kau sala ko por tamam le alo mana ngang pa ia ale pauanga me ko ke paki aia. Tatou tutu lai e tau tino le tatou whātua tua. Ma tau te whātua tua e le tua e tō tasi.
Ia tātou tā sia tamapa ia I tua inga sā uma me whai tofi lot I sā mua nei malalangi atoa. O la tātou o lenga lea I rea di. Tātou tā sia lalangi atoa e meise tātou atu nei Ia maau masuia ia le fionga le atua Ia puipui ati tātou Foi ati tātou while mu La tātou o lenga lea I le ali Let us pray. Heavenly Father, we pray for all who have received the sacrament of confirmation today. Through the gifts of the Holy Spirit, wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord, strengthen their faith and guide them to become courageous and faithful soldiers of Christ. May they live the gospel with love, serve others with humility, and always remain steadfast in the truth. This is our prayer to the Lord. Ia tātou sia I lātou uma o le aia whaipui ia mau I lātou salamomoni mai e whutua I leanga ai fo I le atua ma se o langa fia ma salamo la tātou o lenga lea I le ali. Tātou tausia tangata o lo whatau tōlia I mau tangasi ngasi ma inga ina I o te whamalo longa Iesu le ngā lufa man. Tātou o ringa lea I le ari. Let us pray for all the children of the world, the sick, the vulnerable, especially those who are entering the sacrament of the confirmation today. This is our prayer to the Lord. We pray for our brothers and sisters who have passed in the hope of resurrection and for all those who have gone before us in faith. We also pray for the souls of the people in the purgatory that they may be cleansed so that they can enter the gate of everlasting life. This is our prayer to the Lord. Ia tātou talatio tātou tangata me malanga a inua le ea nami malunga awala. Na alawa le pini matni a molo le pini o tātou ola. A tātou mea a iai a me nai e le nuala kua ina tātou e le atua. Mali pa atati mai o le anga mai e a te tātou. O la tātou o lenga lea I le ni. Angaia kele ka ko kalsanga falau e tele whaftai alo mo whanau. Anganga paia le tolu I posasi tātou o lenga o malawa o nau keliso. Lo tātou wali.
songa na tuela mai ai le tua lo tātou te mā. Te ora mōu e whakawau ki ana whanau o Pilipinia. Ia tātou ki taro atu nei lo tātou te mā. Ina ia lilingi mai le anganga pa ia. Whamalo skau i ana whanau. I ana mea nopa na whawina i rātou. Ia mea e peo keriso le alo le atua. Le atua mana e ona le malosi malava le tamalo tātou ali o Yesu Keliso e ala le vai ma le anganga pa ia. Whasau loto ina o whanau mai le anga sala. Tu ina atu ia uso matu o whawhine la tau te maua le ola fau. Ia wina mai le anganga pa ia i lungo i la tau nei. Ina avea mo lātou whesosoani, avea mo lātou taiala. Ia e tuina mai ai lātou le anganga o le poto, le anganga o le mala malama, le anganga o le whai mea tonu, le anganga o le loto tele, le anganga o le iloa ma le whāloalo. Ia e whātumina foi lātou le anganga o le matangofie ma le matau, ma le maofa i lou au ai whātasi, ia i lātou, o le mātou tatalo lea, e ala ia Keliso lo mātou wali. Mai se pati mo le vasenga lua olu. Francis, e taria le mea alofa le anganga pa ia. Patasi le lima oe. Vincent, e taria le mea alofa le anganga pa ia. Amalek. Joshua, Daniel me alofa le ngang pa ia. Peace be with you. Mai ke lo kope amo. Sangato, Daniel me alofa le ngang pa ia. Patasi Yesu moe. Thank you. First line, Daniel me alofa le ngang pa ia. Ia joy le li. Thank you. Patrick, Daniel me alofa le ngang pa ia. Atasi Yesu moe. Fabiano, Daniel me alofa le ngang pa ia. Atasi Yesu moe. Thank you. April, Daniel me alofa le ngang pa ia. Atasi Yesu moe. Maria, Daniel me alofa le ngang pa ia. Peace be with you. Julia, Daniel me alofa le ngang pa ia. Atasi Yesu moe. Anteliana,
Tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Yesu mau ta ila utina tau. Ana losa tadir me alo fale ngang pa ia. Peace be with you. Thank you. Enetik tadir me alo fale ngang pa ia. Peace be with you. Vincent, tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te oileri. Tadir me alo fale ngang pa ia. Taman lei ya o Yesu. Dio, tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Yesu. Jerome, tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Eleri. Teresa, tadir me alo fale ngang pa ia. Peace be with you. Manu tadir me alo fale ngang pa ia. Kata si Yesu oi. Kata si Yesu malu tinatau. Okole ui. Vale, tadir me alo fale ngang pa ia. Peace be with you. Sarah, tadir me alo fale ngang pa ia. Kata si Yesu oi. Thank you. Joyce, tadir me alo fale ngang pa ia. Kata si Yesu oi. Thank you. Metro Ryan, tadir me alo fale ngang pa ia. With you. Israeli, kahoy. Tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Eleri. Nasanya, tadir me alo fale ngang pa ia. Peace be with you. Alicia, tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Eleri. Thank you. Tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Eleri. Saako, tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Eleri. Thank you, thank you. Ui. Jeremy, tadir me alo fale ngang pa ia. Ia te o Yesu. Selasio, tadir me alo fale ngang pa ia. Kata si Leli oi. Pastai.
lima oe. Talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe. Francis, talia me alo wale anganga pa ia. Ia patasi le lima oe. Joshua, talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe. Monica, talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe. Afidele, talia me alo wale anganga pa ia. Ia patasi le lima oe. Thank you. Faustina, talia me alo wale anganga pa ia. Ia patasi le lima oe. Tayo ngaka, tayo ngaka. Luana, talia me alo wale anganga pa ia. Ia patasi le lima oe. Sia. Vai le lua. Talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe. Thank you. Malika Rupe, talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe. Thank you. Mary, talia me alo wale anganga pa ia. Ia patasi le lima oe. Thank you. Maria Rosalia, talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe. Asupesio, Mareko, talia me alo wale anganga pa ia. Ia toele lima. Talia me alo wale anganga pa ia. Talia me alo wale anganga pa ia. Patasi le lima oe.
inga o le atua i o tau talo ne e tali leia la tātou taulanga e le atua le tamae ona le mana uma. Le alie mātou te whamaluina le whamantunga o le whaolatanga na man malo ai lo walo mau e mātou le mea lofa le anganga pa ia. Ia talia mātou taulanga a wina lo mātou anganga pa ia e whai ma fōlinga o Keliso. O le mātou o le ngalea o nau Keliso lo mātou ali Fatasi le ali moto. Ina sia yo toloto. Tato faftai le lilo tato watua le tomau le tua soi fuafa we o le malo simalava Mimita i mātou e whaftai ato e ono Keliso. Nā whio ai le langi lingi fo ia, mai lona no whaali le tūtau matau, le nganga pa ia, o le fola folanga le loto o lau whanau. Ma fuanga ia mātou whatasi mangelo markangelo, au pa ia umai le langi, o lātou suina la lātou pese whai tūmau, o lovi inga. Matua pa ia lava oe o le punanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e wha pa ia nei mea lof. A vea i lātou mo i mātou. O le tino ma le toto. O lo mātou ali o Iesu Keliso. Au leitu i nātou ia le oti nei e tali e lo na lava malie. Na tango ia le areto ma vatu i ato e le whaftai. Tofi ia le areto ma vatu lo na uso, ma le whape atu. I nā aftango fia iai o tau ma lava ma ai iai, o lo tino le nei e foi na atu mo o tau. Ai ata maptanga na tango i le iputo e watu i ato i le whaftai ma le viinga, tu watu le ipulo na uso o ma le whape atu.
I nā whātango whia iai o tau malava mawhainu iai, o le ipule nei o lau toto. Toto le whenga inga whau ma le whāwawau, le a whamalingina mo o tau matangata uma, mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i a te a. O le misteri o le whātua tua. Pam tungolon maliu malono tu mātou te moli ato le tamae, le nei a reto le ola ma le nei ipo le whaalatanga, mātou te whafta i atu i ato e, walo i e mātou e tutu i o luma, ma wauna i ato e, fe soso ana mai a mātou uma, o ewa mautu whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whata stasia i mātou, i le mafutanga e tasi, a le anganga pa ia. Neri e mānatua lau e ka le sia o lo taape le larolangi atoa. Ia mai o ia le atoa ngo le lo papatasi ma le o mātou te māpua ia. Moses e lo mātou aki e pupo le tua inga sau. Le au no pupoto lau o whainga luenga ngā lue, papelo mu, lau e ka le sia pa tuatua. Ia e mana tua o mātou mātua uso mātua papine o e o mamoe le pa mamoe le tautu. Mai uma o māliu lo walo pamuti muti vale ia e talia mai lanto i le mana malama o fo. Ia e lo mai a te mātou malama mātou talo patasia. Male tau pa ia o Maria le tina o le atua. Iosef pa ia rana tane. Patasi ma apostolo pa ia. Ma le au pa ia ato uma o e na whātinoina lo pinangalo i tūpulanga uma. Ia mātou wau ngai a bea masu i whātasi, mai lātou i le ola e whāwawau, ma bibi mi whāne le atu i lau fio, e lātu i lo walo o Iesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le mafutanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le manu ato wai lawa fio, i le whāwawau lava. Ia tātou
tatalo ma le whalangolango lo tātou te mā. Le tatalo nā wā o e keliso mo i tātou. Lawe hai mātou le li e mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Pātau mātou mai le anga sala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whata tali atu ma le wha moi moi fia fia. Mo le fio mai o le mātou whaola. O Yesu Keliso. Yesu Keliso ne whai atu lo apostolo o te tu atu ia te o tau lo filemu o lo filemu o te foa ia te o tau a wane ye sila sila ia mātou wangasala a le whātou tua la we kalesia a mai a mātou le filemu ma le tasi o lo malo le we soifua i le whāvavau lava. Ia ia tau tau tu maule alofa o Keliso. Ia Tātou te opo whai nei wharonga o filemu.
Pauta ia Yesu Keliso. Pauta elena te veseanga sala le lalolangi. Amu ia o e ma wa valauli e le tali suanga a le tamai mamoe. Bertino ma le toto Keliso e maua umai tātou le ola e whaavavau.
Le whaia le talo whai. Le nganga whaaftai, ma le whamalo e le mwhaintu ua. Tai pātele, tai lau whionga te akono ma le whatua, e mai se lava, le ahinga sa vali malamalama o le whaia o ngā sāli tape na inga. O alama whanau tā ua te lele sa kilometer nei. Whaaftai whai mātua, tu mai no alama whanau, ia lewa umai whioa ia, tā mama tene wa maua ele stamp, wa mola ko passport, e o ele lang. Ia, whaftai ai mātua, e me se matua tausi le lango lango, le tā ua ne yaso ia i lātou. Ia, se i kūnga i lunga le vasenga lua o lua, ongo whamonimon. Ai, a se maanga, ia e mua ma se ko se fulu e o le loko, ko finga o le loko. Se si lunga lima o la kou le e fia o ko finga o le loko. Le anga o kou a mi o a. Ia, e le sa whainga, si lunga lima o kaka e o e whai po ipo. Ui, ona me le kupe ako, le o le loko, le whai poipo. Ia, o ke kalo ko ke whiua, ko ke muso ke kalo ia moska po sā, sko lima, mai de kurupo lua o lua ongo, ia e maua fongi pākele mangi whelela de kurupo lua o lua ongo. E si lele or ko finga lo le au ka ngā mea lo kaises, ia lala mai lalo. Ia, mā kua se kakalo mo alo ma whāngau. E kei loa le whamai ka e pesta ka kou Pasifika. E lo o kele nge. Sa whapea kai kele o le whainkai o le whaasoa o whaifi aua ngase ko kele. I le kele o whaifi au ngar kasi ale. Makanga luenga kasi de. Mole ko iele mele ka mo e ai whaasale anga le pakele. Ka mo e ale paka le pakele. O pongo o koko kala vau mai o kokele o malamalama ia o kala i whaia. Kasi pakele le umonga le wako e whale asi o e sa kau sa kapuala i la ato. Le ko e mauan meanga. Ia, ka kalo e ia mauangi. Vai kasi pakele mano lo lei, kasi pakele vawala, kasi pakele vai lima. Kasi pakele vai vase, kasi pakele Paris. O mai e ole, ko ke muso o e whapakele, ai ere kai mele i lomi pakele. Ka kolo ko sempre uma wai le whaingi misa. E manga e whai misa, ai muso e ngai ka mai ke o ko finga loko. Vai a ungo whangau mele ainga e sele maki wangalo ai pi supo ara o mele. O mai la i e ole loko. Ui ele ai e whiua e whea koe lea ma te. Se mā kua ungai ka mai ke or ko whinga. Whaile ngō venga. Wai ala vea lea se vesa alu for ko whinga pa mai ala a whau. Ia lele ngā le kū le vaela e mai suka ale po e akai. O le whamalo ma le whafkai. Whafkai le vasenga o kia a kongo e fia. Whale kua e fia. O le au vi kua. E mamalu e ka kou makanga luenga. Ia, lango ia yonge ma kamari. Ai lo le wha mafa avenga ia yonge ma kamari i mpakele. Wha mole. Ia tātou talo. Le ali ia i e fsoswani mai alo ma whanau. Whawina e lo wanganga ma whangainga lo tino ma lo toto. Whapa ia mātua ma ainga wa whoai. Whapa ia le mātou ma tanga luenga e mō fone.
ina ia mātou la me pasulu, la mātou au nanga mo oe, ma le tala lelei. O la mātou o lenga lea, o no keli solo mātou ali. Ia whātasi le li mo tau. Ia whāmanuia le tua e ona le mana uma le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Waki o tōru manuia, te alolofa ma o nātu le li. Thank you.